kes vähegi mööda Eestimaad ringi liikunud on, on kindlasti näinud vägagi erinevalt hooldatud metsa. Aga metsa hooldamine ei ole tegelikult ainult lageraie, vaid aastakümnete pikkune töö, mida aitab ellu viia väga põhjalik toetuste süsteem. Eestis on umbes 120 000 metsaomanikku, kellest 95% on füüsilised isikud. Mõnel on maad rohkem, teisel vähem. Mõni kuulub ühistusse, teine nokitseb omaette. Kõigil erametsaomanikel pole muidugi suuri metsamaid, aga hooldada võiks oma puistut ikkagi. Isegi kui sa ei soovi puu põldu, vaid lihtsalt kohta, kus oleks ilus jalutada. Mure on aga selles, et tihti ei teata, kust ja kuidas oma metsa korrastamisega alustada, ammugi selle eest veel toetust küsida. Appi, Heidi ja Kalli riistapuud, ehk siis täna metsakontrolli rollis. Mis ma nüüd tegema pean? See droon ju alla ei kukku, on ju? Ei kukku. Ta seisab meie kohal ilusti. Nii. Mul ei ole kunagi varem drooni kätte antud. Oota, kus? Oota, ma soovin nüüd üles otsida selle koha, kus on tehtud seda ilusat raiet, mida me täna vaatame. Gunnar, televaata jaoks me seisame praegu kuskil täitsa suvalises võpsikus, aga tegelikult me seisame sinu tööpõllul, kus on tehtud valgustusraie. Kuidas nüüd inimene aru saab, et siin on tehtud üldse mingit hooldust, metsahooldust? Jaa, siin on väga hea vaadata. Tegelikult on seal pool ja igal pool meie all näha sellist peent võsa, mis on maha lõigatud ja hooldatud on siis männid välja, kuused ilusesti. Mõned kased. Sel taamal on tegelikult isegi tamme näha, isegi pihlakaid on, kus on sellised tühjemad kohad ja kuused kenasti kasvavad, männid ka, kõik on ilusasti ära hooldatud ja siin on ainult nüüd aega vaja, kus siis saaks 5 või 7 aasta pärast uue valgustusraie teha. Aga teeme nüüd televaatajale ka ühe asja selgeks, et kõik see risu, mis siia maha jääb, juba kole näeb välja. Miks see siia alles jääb või viiakse see siit välja? Ei, see on ju väga ilus ju. See kõik laguneb ära ja on nendele samadele kuuskedele siin toiduks ja kuused saavad veel paremini kasvada. Laias laastus tähendab valgustusraie seda, et alles jäätavad puud aidatakse noores metsas teiste varjust välja. Valgustusraie on üks üsna mitmest tööst, millele metsaomanik saab erametsakeskusest toetust küsida. Kes üldse see metsamajandaja on, kes erametsakeskuse toetustele võiks kvalifitseeruda? Kui palju sul peab metsa olema? No sisuliselt peab sul nii palju metsa olema, et sa seal midagi teha saaksid. Ehk ütleme, hektar võiks ikkagi olla. aga keskelt läbi on sellised 6 ja 10 hektari omanikud, kes siis tegelikult toetust võtavad. Sellepärast, et väike metsaomanik, päris väikse metsaomanik ikkagi, tema võib-olla ei ole huvitatud nii väga selle metsa majandamisest, kuivõrd selle metsa siis hoidmisest ja tal oleks loodusväärtus ja võib-olla maja taga selline väike salukene, kus ta siis mõne küttepuu võtab. Tarmo, kelle metsas tehtud valgustusraiet me täna kontrollime, on metsamajandamisega tegelenud veidi vähem kui 10 aastat. Kokku hoolitseb ta 50 hektari metsamaa eest. Tarmo on metsateemadesse nii sisse läinud, et õppis luua koolis ametitki ja kuulub ka Voorema metsaühistusse. Kuigi mõnda toetust saab küsida ka eraisikuna, võiks metsaomanik siiski ka ühistu liikmeks hakkamise peale mõelda. Sealt aidatakse absoluutselt iga metsaalase küsimuse või toetustega seotud teemaga. No vaatame seda ilusat kaasikud, kaldkriips, kuusikud siin parajasti. No, jah, et, on, mis siin nüüd see järgmine töö on, mis teha tuleb? No siin on ikkagi arvendus, et nad on ikkagi liiga tihedalt omavahel koos, sest kask tahab hästi palju ruumi ja valgus saada. Muidugi alusmetsana tuleb ilusti kuusk, siit on näha. Mis siin väärtuslikum on? Kas on kuused või kased? Siin on nagu selles mõttes nagu kask ikkagi väärtuslikum, kuna see on 23-aastane kaasik, see ei ole üldse vana. Ja ta on vana põllumaa peale kasvanud ise. Aha. Ja siia on nüüd võetud toetusi, mis on valgustustoetust. On et võetud. Sa oled seda alust teinud juba kunagi puhtaks siin? Jah, ja muidugi üks toetus veel, mida on siia saanud võtta, on laasimistoetus. Et siin on saanud laasida puid, et tal nii-öelda oleks siis see tüvi ilus. Kui kaua see mets siin püsti peab veel olema, siis need spoonipakud nii-öelda? Noh, seda ei tea veel tegelikult keegi, et mis siin tulevik toob, et enda nägemusega võib-olla 20 aastaga oleks ta äkki küps.
Mis see metsa majandamine tänases päevas endast üldse kujutab, kui seda tööna teha? No see ikka on ikka palju tööd. Selles suhtes, et ikka tegemist ikka jätkub kõvasti. Mitut erinevat toetust sa üldse erametsa keskuselt saanud oled? No ma olen võtnud 8 toetust. 8 erinevat toetust. Senna alla kuulub taimede soetamise, taimede istutamise, siis kultuuride hooldus, siis valgustusraie toetus ja ka ulukite nii-öelda tõrje toetus ja siis on ka metsamajandamise kava toetus. Esimesi metsatoetusi hakati Eestis välja andma 1998. Aastal. Selle ajaga on palju muutunud nii abistamise süsteemis, mahtudes kui ka tulemustes. Erametsakeskuse toetuste aastane eelarve tuleb Euroopa Liidu ja Eesti enda rahadest ning jääb 9 miljoni euro kanti. No mina ütlen, et toetustes on väga palju kasu olnud. Et see tegelikult ikkagi on ärgitanud inimesi metsa majandama. Ja mina ütleksin, et nii ühistu inimesed kui kontroll on tegelikult õpetanud ka metsaomanike neid tegevusi korrektsemalt tegema. Et oli siin ju aastaid tagasi, noh, tegelikult inimesed väga hästi aru ei saanud, et kuidas ja millise kvaliteediga see valgustusraie või metsauuenduse hooldamine siis välja näeb ja milline ta peaks olema. Siis tänaseks mina ütleks, et inimesed on suhteliselt hästi juba teadlikud. Mõned metsaomanikud on osanud juba kooli üles leida, et metsandusharidus saada. Noh, ma näen, et see nagu areng on väga hea ja tore olnud ikkagi.